Nijangkar biang long arlo keroni pen kahelo kilometer sirkeba dim Upilangso bangso dim lake sirkeb nong amreng MSC constituency arlo sido bangso hawaralong puansi paphidun lo kachehela datowar have rihing ame lele telefon tawar lele kacharli adim kadure se kachelang adim ave lapuson adim along si nithoma pharman aphan ningkan esek amai padopon thek bangso ajai megalong kilun ke kan kachepate ason karbi kapathu ason kapathu chepate ta padopon kijutsi arni rat pi amai ta pado maya long kupili BDC chairman barim dhon singh dera KSA maiphu barim sar singh ingleng KSA maiphu barim sar thekramsa KSA DC amaiphu prasanta ingti lapen ke ongdung atum chetongpon alang litum anutin ta kithurmi aowe kimi atuma phan mesen alam than tekang kheroni pen Sanjoy Kiling Loti Kimi News Karbi Anglong Upilangso Chesong kiripo Riso Nimso Aterank sampai tumbi pananglo nasi kurang ningkan sampai ansose pining pen thai thumuchot mate lami pon muchot ali ini tum bori pon ni la pen thekan ke nama hai adak pen tum bori pon pelonan ini politik oleh partai langgeng bablo lelela ini tuh kebata alamang lah pulo koting jira tuh nonal itu Upilangso aradak dulu komane pan pharai phulo mat nali tu chini pro solamang ni leng thampo ariot to mangdo mat ha Kabelo Autonomous Council pangen tano lalu bente nali tu chini poke hala komi ku pisi claim tedima pini na Upilangso busame ye pini Upilangso long tuwar bade tahai meya bade tahai sita nang itum kit hegong sinang itum parthang lo pute dak ik second tak nang itum lagu lasi hai the pini ni na tum pan pini na che thang lo pot nang tum han suru part lo ni la da me na che tong ni tum long khermia long punon pini arni banga khe ko pi por si eftek dam hai de churi dam hai de ke nengi si do ko kaching hon the ka pot kaching ya the ka pot Upilangso ta il tumlang salam thebang kacher leke akinang so neli chidiya thekloma neli ching hon thekloma thelong ke kang hon yong se awe pulote ili tum thang tam himang ta lewe de ahut penang phali tum ke theklong ke dak ke klem nang ne akam la pen ke aron re asai la son sili tum ha waralong nang ka pin khat ba ke japon la son dari tum ke theklong do Pinang ang tan kacariu somartum ha Guwahati le punon Dibrugarh le punon along prek na hok sami ang tan chari dam det pen rong chewang lo plutangti ke thek nang sekrong dong pen ili tu mahawar long jase me drugs ke chu than rong jua ka kheli than rong khana ke chu than lin rong la sono bang phu bang phita pinang du la si hala bang ke chok che asa iglo apotsi la bang so Chesong kiripo Riso Nimso Aterank ke seng pona bang phu tum family hala hai ake chok che asai ke japon bang phu tum pen kamatha ka se prekchat la bang so ke theklong edo bot bang sinili bang ning karong la pen la hello non dak sar pi sar phu tum da do ilitum isilamat hasi ke me non nanglitum de dak char bak chot kewan auso mar inu auso apia potom am hang chopat hek dat pen nangli long ke doji ke la ke ning akeng dam thek thie kon chot ningkan pli pen ningkan pho am chot si lam long te towar pe ngecheng long kupine hui emet hansi eme hini pen pinida Upilangso osomeng sung thek long lo apenin na monthi lasi pamo niliprang jo nilikote bang pri bang pho da lam jai ke japon hoi ingnek me medolo ining thimi medolo charle me medolo sop alam barang tanda kang iglo lasi lahai alam akam nang kethan nang litung ining GBC ladak harat ke duan
or te doan pinia son kachingrum thek keklem thek pan akai loving ing loang bong atok kusina punang kaulo atok asol punang kaulo nai neo ini pan kachingrum theke nilike pinisi ke thek long lai nil tum thoi do pilo tema sidala son ni thok nang tuma sayang deng pan ke lak pen sita pini kijut siani sanal dung nola na por ani sam cuce jung Jadi tung Upilangso Chesong kiripo piningan karcu ningkan trok asomsit pining na bang ben piningan arpa ningkan trok jadi tung bang ben piningan cenglo lapen pining ni thos tame mesen pen pinian nithom amai kapajutan silo asi pini nithoman bang jadi tung ratamai pista non yut podok dolo lapen ajo bang jadi tung lun kan malin tame anikan bang asom tak kasih pinis tame tu kasih ada lun kan malin long tame ahina rong ben tame na chipati demang dodo kasih pining le thos tame ing sam jin pen si chun phon po pusin ning the pon lo lapen kibang yang ning tame bi pon nom la la jakong doang kurang doang tame cerap citu pen rong siru bisi pen riso yang doang pen tame nilitum labang so mai ning kan tame pachun pon Lasi dilitum Upilangso Aterank Upilangso Chesong kiripo Aterank masame kedamtang acuning 2021 ani kasame ditum hamren jonel kalbijut festival masame dilitum Upilangso Aterank masalo nilitum best team kila cepalan na Aterank lo nilitum dak hello lapen kibangji langan ikan sampai dilitum ladak rong grup riso yang kado be cilang pen sampai kidunya panbor itu lang lapen rata hirumi pen sampai dilitum an sosai kidongnya pan dilitum hana hirumi na pitum ko busining thelo lapen dilitum ladak obe kimi do an pen dilitum labangso apuram pining la thok lason apuram ke thega athe pilang puhelo dilitum ladak inglonga hawara tumangke konane dipu taralangso festival tang ho mate konalone Halloween itu melakukan orang je lang nun ut atheke tum se keong ase sarpisa berat tum ke le dunde tum se keong ase halai tum hanmat hasbi nile tum ogi mi tum patir pi pensi jadi tum tala dag rong rup kelang dunde ke theke rong le tum ans tamila dag rong rup tum dag rong je bi pulote ladak rong tum ladak theglong po sarpisa berat tum ba usomar kado ko be kum somar teman tami theglong po ladak di pukuson ka cepate ma ladak theglong po hamren kunama ka cepate asam thot ladak kado ko be theglong le teman theglong po kupen patir pi ponsi pining le thot lapen kibang yeni kan thot tane nile tum bori pon bom lang lapen untik ana mahir jume chu hangpen an so terin de manda angsong mate ni to manda an so tahir jume nang pipo busi nili ni khedam pen kan de ni dilam teng ton nilimen gange jibon dera lada Aterank long non amang ke nili general secretary ang arpu siklamik bok